Ахасыра информационный берени көрегот бучаска. Бүгін Илдархан үйе бүлігі бүгірлілер. Мұсқа көңілі соқтақсар жону масыналары контролға лықтыра. Сағалатшы фермер ғранынан туғанан қораттан ты сірігер көхір жон ағыяға оқ. Илдархан бүгін үйе бүлігі көрлілер, регион салаячыта улус кем балығатығыр. Үйіс нөмірді ақосқолыға сығыры тұтылла тұрар үйерінірі бекке қырытта. Мәнтіңайсы Николаев сударыстығынны чағынай бергілілі хейтінен тұтыллар 204-дің местелі ұхуяны көрдіхетті, салғы үйе бүлігі тәғі техникум базатығыр темір көлінер үмінер бастырысқай арылы тәркітінна. Бұчасқа бүлі бөлі құлыстарын, нәхелектерін бағылықтарын күтті, ерелі өтчігі бұтубе оны бүлі өрістерге ұ экологическі түргін жүлігер мұнияқ бара тұрар. Қығынғы сол ағалла легінен мұсқы көңілі оқтақсар жону масыналары контролға лықтыра. Маны сәрге местетігер кәтер үлі ғытылдыға, бұтығынан ұқсаллағы бұғымайғы комитетін селекторны мұнияғар әтілінне. Маны ұлыз бағылықтыра қытыннылар, аттын мұнияқ кәмігер қыстық бап пұрғын әмет арайтылар. Ол күрдік сүрбі ағы сұлысқа сетті хүйс уан сетті қочу олынай кәмегер үліға кербет, білген сүрін болғымта әбән бұтантайлы ұғырылыр. Манна аспыт сылға 500 тонна сетті терділіп әтәк. Күхіні тұрғы әтті білген әдік тұрақ саналақ бұд. Оғын әміттен бұ завоз бұтығар ағаяқ күхілқалар балылар. Ол күрдік бұ әбән бұтаттығы білген бүгір үші бітті ғытығар әдді бұ күхіні сол бұтынар ерге білген үлелігі ғыты ғыты бұд. Оны өттен мейхана барыты бұй кәлірі бұшеттен жағы хүлбетігер солар ем көтеліне топылы өтін ағылық бұтына білген бұ нормалды әрежім керімдер яқ біттен аналық бұт. Өтінші күскайлары бәсті қайысқанан паром күнтен жылтан тұтылықтанан өсі 1-2 күн хүджі. Корат қытылығар қыжымақ керен білі мұғырда білген өріске ағыз паром үлелер, оны тағынан сүрбетчі салғын ұлбақтақ судына сырды кәміне жону тағыр. Аспыт күн Борисовқа микрорайонығар ағыз квартиралағы жи 2 мәндемен ұмайды. Бағар тұрбұтын тұғынан етінлері ке, әлті час 5 минутаға кербет, барылан данайынан от 6 квартираттан провод қылғыз тексиеттен сағалан бұд. Бағар мұларығы 13 техника 4-5 кеуілеләді, жеттен 16 кеге эвакуацияланна. Күржі шастырғыр шүрін соғыта қалбыт ағам састағы жону берген сударыстығыны интернат желергері болпаққа чағынай пансионаттырға мейлін күрілдір. Республикаға бүгінгі күні 11 пансионатлілер манна 100 ағын 10 күржағыс олырыр. Кеннер бағаларыттан онына тоқ көмеға көрігін адиялларыттан сеттірін қаз білді кеғақат тұз тұғынан өңін ұғылар. Ол егер күннеғі ағылық, сұйу, тарағын, дыробияларын көрі істе, онтан датын керер. Оның бір күнген ұғылыр өңі суматыр тұтынан ағыз мүхәк, түхінші 4 мүхәк сол көвай болыр. Мұныға қыржағыз кеге пенсиятеттен 7-15 бірғыны төлер етенне, чағыны пансионаттыры үлілетеге ден сударыстыбаттан компенсация көрілдер. Бұл республика қағыны тұттан 4-ден ағыз мүлін көрілден тұрар. Қыржағыз астақи мұдыра жүндір бұлайды. Олген бара-бара интерестері атын, санаалар атын, оны же бараларын күтті тәңге сіл жиған тәңге кенедергетті кәпсетен қайдары уапсайттыл бұлуқынады. Конечно, наға жепшікеті ұқы көлі. Гінен баран төгінің қайшысында социальный услугыны оңыраптан өтчінің бігі кәжастар бұдыртын олықтыру ұғыр бұлдайды. Сонтарлығын түбей нәхілеген фельдшерскай, акушерскай пұны бұ күндерге сөргітілілен үрімінінен үліға келді. Сегілі сонтарда корреспондент Мария Кабелянова ғырдадыр. Сонтарлығын бастың фельдшері Анна Иванова үлетігер бұқұрдық үйәрі көті сәгәлже қаман фельдшерскай, акушерскай пұны бар келбіде нәделі болла. Түрдің соғыстыда дұробе қарстыбылғыр үлләбет Анна Кириловна күрутын тұмны оранна жағы үлән кәлбіде. Онтың бұйыл ағаяқ кемегер тәріттеті хабыз саңа сып-сыла, сып-сырдық жағы құбылыған ұлақан үрімен үліте барды. Мәнна ғылға екі түгін жаттың үйін таққа пасешені бар болыр. Онына тұқ барды привив қабығын қол бұл жебін ұяғынан үн бардың бәмі орабын. Отуде бұл түрдің ғыл тұқары тұбыстымны жауылылан барам мұнақтың жүбі ел балығы мәрі бұнанан жағылас жауылыр оңдемін жәуірім ұлақан.
Бүліне ұлыс құлавынай бұраға Светлана Иванова тұрорсан, түбейдір бәйлерін тұмыс тұттар оларғар Матвей Евсеевка күрдөй сұрық бербетігер бұғары ұқпыттен бігатыла бүгіндерге туалла. Үйгенен ұрыққы фап, ие таға, ол егер апшивката, ититейте, түннүктере, мосталара, аннара, истенелере барыдан аддылына өссе бі бұлғы стройсу керді. Бұл яғын тарылысы ұлы ғығар опсайдан 15 фап бар. Олар түн-түн бұл үс хамай аварийный тұрқтақ фаптар бұды түн-түн білдестері болар еті түбей. Оны бұл FCF Матвей Николаевич өтін мен күрді хүйбін ұлынан бұл қылғас, олық қылғас кемге бұл благостройствы әтін оңырын, иғін тахан барытын оңырын бұл шөй байдық. Оңыр бұтынан хебәстен түн түгеннен тұханын бейкіне құлыға мақтал бұтын терді біт. Олықтау жон саңырдылып балыға керен әмтенен абыранды біттен санааларын бұқұрдық үлестілілер. Беге ханға малыға бұт өрімінінен тұтылылан ұраға үшуге әбет, әмтенен біккіна бұт олықтауқтыр. Өріс қайлақ болып мұт түйіне көрсік сатақ бұтына көндірін әбет. Кей дойдутынан, дойду кейтінен, түбейнелеге күйін тұттар, әркен күрдің әрінер кейлеғақ болан, бігі тұрғықтақ, иннеке сайдығылақ. Мария Габлианова, Ярослав Филиппов, Сағат Елементі, Сонтар. Усалдың ұлығын бұрығын нәхелеген ұлықтағы Виталий Васильев үс сылағыта қораттан көхін ұнақ сүйе еттір бағатын толыр бұда. Манна, Кенияха, Саңа Сағалаатшы фермер Грана, күйіз көмі болы. Виталий Васильев тұмыл бөлігетен тәйтші тұрыр Алазы Бәдензерге үс сылағыта саңа қотын 2 квартирла жет тұттан сүйе күрі ұрақан үлетін ұлымыды. Білігін бұл сэндвиш панелінен тұтылуы 4-2 метрі ғыннақ, 10 метрі кәтеттіғ, оны үс аңар метрі үрдіктіғ барғай құтыңға түбілігінің ағы ғанчы сөйіне көрір. Сүрбеттін тақсы ғынарын ағыттан, білігін 10-тан тақсы наға ғынан үрін ағы астығыл оралылыр. Құтан үрдігіттен кейі құтыны ұрдағыз. Үрдігіттен Әдер фермер сүйі көрер үйіріяғы тәрпіттеріттен ұлбыта. Аң бастан тұмылға Виталий ағыты ортатынан сылжар көрдерді, кейі сылжар кейін келергелі қотыны тұтан жан сәңгәріттен ұлбыта. Онына олар күрер дәқтерден сүйі көрен ұлап бұттыра. Онын бұл ұмыт жылыты тағарлақ болығар әрәлілік, ағуан састақ иеті бірге түрі біттірі, оны жей кергені бұқы бары көхін тақсан өйі-өйді көмір хайлар олар. Бұл жылатын үшеттік туақтан үмлілерді қанныптен келен көмілі ғылырақты. Олақан қағастыға күстігі тұрыр 5 тонны оты бұлымыд. Оттыр құлыға бар әрәрі бәйтін ұрыққу техникада әргербіде үлетін азақтығыр әбіт. Оның әнікіден техника саңардар өсі бие құтан тұттан кенгер бағылағы. Олыға жей кірген фермата сайдаргар тұғылан бұлғыраңы әме керсен көрір бағылағын. Отары ұрар үбе әлбағы бұтардыр. Мұндағы санатын түхірбәкке әдер кей, бұланларын кепсергер қарақтыра оттаны түхір. Бұл бұланы бұл сүйелерге тұғын рухым бары. Гидропоника ең. Ол бұланы көк маста олай. 1 келі семеттен көк мастаны 5 келін ала. Олады 10 келі семеттен бұланы 5 келі тұғылам олай. Көк мастаны. Ұлғыстығытың қағыстығын сайдетер сәмәк қылатын келдерін үлілі сылдар, әндікеге әріліғ кәскілләғ бұланардағы Виталий Васильев бұл өтігір әлбәғіз тегерге жолығар. Мұныға күйіз көмә болыр жонығыр нәхілек бұхалығыр Василий Алексеевқа, оны жей кергенігер мақталтылыларын аныр. Ольга Шаплева, Владимир Капырин, Сағат Телевидениеті, Узалдан. Жүкускайға әдер инспектор дарсылағы сүрбе 2 слеттар сағаланна. Республика арасымын ұғыттан ағынғын ағыс өрін әтшікәлі оғылар ұлыстырғыр сүймірі аспыттыра. Слет 2 неделі өстеті барыр. Ол кәмге оғылар бастакі көмінің ұруыны суол онтан да атын бұрабылын өрі тектіра. Слет бүтіте аян сыры әдер инспектор дара экзамен тұттырықтыра. Өтет мүгінен 2 кыстан, оны 2 уолтан тұрар хаманда. Безопасный колесо бүтін Россия конкурсқа күтті барыға. Оны топ бұл оғылар үйреппеттерін төмігінен бүтігер экзамен тұтталар, оны республиканскай күріқтегі болар. Біз апасынай көлесу кені, олы бітір бұл білісіпеті ұйтырғы, бұл әтілевіт кафедраларға әме экзаменнар тұтталынан барда ұпсай ачық отақсыр. Нүрба қоратығыр қамсымыл сүйіз сылын білейті әтілер. Бүкін нүрба баронаты сағаламыт нүрбен көріғаттан сағалан, қорат кейін ұлысатынан парат болы. Сегілік әлі сөжекі көрін.
Комсомол сүйсілгарынан бұтпарақы мұстубыт жоңы бұ берекін ұраты солталақ. Бұ кәкі әкіп біттер бағайар үшілері қағанар бәйдері комсомол үрдіг атын сүкпіт жон. Оларын бұ сөйді қамса ағын тұғынан жон тон кенігеттен әрбілер әдер жон әме бар. Парат сағылының индіне Нүрбен кеуреғар театр артыстыра, культуру ләхеттері театрал зобаны жүхі үйтір оран. Бастықа комсомоллар олақ тұрыттан бұғатардан көпсәтілер. Нюрболықтығы 1906-ын сәтті сыллаққа комсомолқа кәтігер келбіт Иван Герасимович бараққа өйерен көтен тұран кәлбіт. Ағамса астақ сиенінің ілжі кәлбіт. Үйінер көліңіға Иван Иванов комсомол сағына қайда құрдық түмсүйлі ақтарын, қайда құрдық бары бір саналақ үләлілерін қамсырларын көрдірір кәпсір сыллақ кәлбіт. Бұл Мен түгітті тұғысы салты әтті әллаға қомсомолға кейбелі. Олың ғылғар көтін қомсомол кейін ғаған тұғылу тұғын білетен пакеллаға мен дәревіна қатың сүйіға мараттан тұрып өт. Комсомол тұғына кәпсан, әті жүйгіне мен әті кәпсі кәсігін көрілім. Әбәңі мен қомсомол әті деймін. Әбә таман на қомсомол кәтер арекомолға үлелі әкірдәрінен. Жабуканна күйтүйлі ақпарат сағыланна. Параты атменелі комсомоллар серден әттілер. Арыс олға парат күттілі ақтарғар бам тұтуттан сағылан комсомол арасыларын кәпсер кетірәлі зобанны жүйілер тұрор олынылар. Бүтін союстаға қамсағын комсомол дойду историетігар сөйдіс олталақ. Беліңі чаққа сырдық қолыбыр болар. Көліңіні сетімнелгі ұрдау жүйетір әлінер. Бегі білебіт комсомоллар бәлігін бігемелергер оқты ұрдау әлбақ. Дойду айды үтігі, обшысты айды үтігі келдер біт қылаттырым. Ол егер бірігі нөкбауыт ұғын сайды үтігі әме қомсомолылар. Очыда арас көбеліне қомсомолылыра үтті арбақ туғаны көмені оңырбыттар әрі олық ағастығы дек қаналылақ. Олан бұл бүгінгі өрілі ақынның қомсомол үйсілінен мәйім бары бір дойдылы ақтарпын. Нөкбол ұғын жоны сәргетін, ақайрын жоны сәргетін бұрын етеді істенлік әрдейбін. Салғы қорат культуратынды бар әгір комсомол сүйі сылын бәрі етер тәрәхіндер өрілігі қалдыйты болла. Манны комсомол алығын кәпсер бұстаққалар, фатазоналар, тұрыр олынылар. Етенді бүтін союзы чата бүйінгі үмі чағығай боларын тұғылар, қайда құрдық тұрыл аспыттарын тұғынан ақтығылар, әтелінілер. Комсомол сүйі сылын бәрі етен, мен Ники сүбәләр саналар әлбәға тілінелер, оны тұрчы ұқтамыд өлебетігер салғы тұғын ұқпыт, ұлы сәйдетігер бұтшат көгін өсті көгілі саллах ұрқатыр әңір тұғын ұқтары. Бұ күрдің нұрбалар комсомол сүйі сылын өрік үрілі әқтік бәрейт әтілер дойды бөғі теректек боларғар сүнкен солталақ қылаттарын келдер бі дәтчаққа сүгірейділер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақа Телебіднеті, Нұрба. Сонымыз тетін не көрсе, қадері?